amar 19 tarik, ecche 19 tarik nani, ho? 19 tarik January 2023 Ingreji. 2566 Buddho bojor. Amar jono bappo dagir gorot, jono mabo dagir gorot, ecche je sroddha chitte ayojon gocche, bhikkhu songhore siyong dan, se loge Buddho murti songho dan ba osto poriskar danor punyo pholanot, se loge aro je bhikkhu songhottun Mongol Sutro sunona, ei program-unot toma gorbo barbo loge gore bare jidukko agon, se loge aro itto sohodummo well wisher, Buddho Dhormo Songhore sroddha guriye manuj je tubiyon, lamba gurinei dhormo desona do hobaro nei. Te somoyano oi ecchegi, tobu ekkan hoda olode kormo aro kormo pholo bisoy ekka guri hobolo uri ecchong. Onek somoyot ama monanit oggene jabaidi, jenore obidya hoi. Gom bojong kormo, kormo phol hissu picchon no jeye. Hodo somoy ohongkaran bej oi, oggenan bej oi, raggan bej oi. Dogon ole se dhon doulottoi oi pare se ohongkaran, nijottun dhon doulot age. Dogon ole healthy agoj, hiyeganot bile susto sorire age, osuk bisuk noi, abot bibot nei. Dogon ole tenga poije ala jala. Dogon ole susto sorire dol guri agede ekko mile ba morot. Nana babotter karone onek somoyot onitto dhormoan ami no buji. Ohongkar jinissan amar bej some, ami je ekdin mori jebongoi, ei jinissan monanottun aji jaiyo. Mone gora jaide jen nahi sara jinghani ekkore juge juge mui ei songsarot ekkore baba nibette icchonge dok senne feel gora jai. Hintu munussoro jinghani je ecche age helle nei, thakke thakke je ekko manuj sogot tole mori jaiyo, thakke thakke nijo sogot tole. Don le nekko se age mukko ito guri tole mori jalloi, sip purileyo hissu guri no pare. Nekkoi mori jalloi, mukkoi se tei pai bejara, tenga poije ektal heleyo hissu guri no pare. Onek somoyot sodor pobo mori jatte tori tole bappoi a sobani bele bele se tei pai hissu guri no pare, ek bosta tenga dinei. Jibo mori jalloi, jameibo mori jalloi, bappo mori jar, mabo mori jar, hoto hissu. Ei je onitto songsaranot ei jinissan no bujonar karone hakkunye guri je onitto somoyanot onek somoyot amar obidye bej somede kormo ar kormo pholore ami picchon no jei. Jedokkon porjonto osukko no obo, bipodot no puribo, doja pora no hebo, onek somoyot manye dhormo jinissan no bujon. Doja pora hene, dukko durdosa, tokkor tokkor hene he jogon adamora luk luk puranan age. Sokke te ujonye mu gurine babe sede, "O ma, ei songsaran do ei sugot thakke thakke jogon Bhogoban Mahapurush bappo mori gelo." Dogon ole onek somoyot sugot thaleyo noi, thakke thakke hudu jene jeyo, gari accident olo oi para, plane accident olo para. Amar do munussoro monot siyedi si bidire ekkan message jeyede, manuj je thakke thakke je surum guri jei paronde, siyen ingille ingille aro NDTV molak, bejara dagi aro ekko public molo. Se message-an munussoro monot pire udedede, o, helle aji aji agonde manuchun do hi ecche benne hor oi no dangor din na muri paide thakke thakke somoy ole. Thik sidinne same somoyot je Nepalo sidu ekkan plane accident oyede, Buddho Bhogoban. Yeti Airline ne hi ekkan Nepalo sidu. 70 jon manuj somme bade. Cabin crew sutto mane pilot, thailot, air hostess, ei je sutto goda ekkan plane-ot mojjonde. Edokke guri dega jai. Ei onitto jinghani. Ei je tenga poije, ei je dhon dolot, ei je gari bari, onek somoyot nijo poboloi nije ohongkar guri no pare. Nijo nekkoloi nije ohongkar guri, nijo heyegandoi nije ohongkar guri no pare. Senotte jedok hulon ekko manuj baji thai, sini ekkan ago jonomo punyo. Senotte ekko manuj ei onitto dhormoanore je buji, Buddhor sikkeanore gobin guri je buji, manuj ingse guribar tar somoyo nei. Hakkonye guri somoyan hudu? Punyo hamade monanore pobitro gotte, ashirbad lobatte, poran bola seba guribette, dhormo sil palade tar somoye no hulor, hudu ar manuj hingse guribar tar somoy. Gom hame, punyo hame, ma bap seba gotte, sor sori seba gotte, borjon buro buri seba gotte, bhikkhu sromonore dan dokkine dede, gorib manjore palle ek kilik bile, ek iye bile daru hini dede osukke manjore, bipodot pocche manjore bile hoi ekko tenga dede, ekko osukke manjore daru hini dede, bipodot pocche manje goribore sol 2 keji hini dede. Sen doi busy ta jinghanigan. Ma bap buro buri seba gotte, ta sarayo aro ma ijebe, bap ijebe, posabar proti ekkan je daitto age, seni palade tenga poije hamade. Seni loi somoye amar busy. Hudu manuj hingse guribar time. Manjore rag degebar, ohongkar degebar hudu time. Geni manjor de somoy no thai de. Manjore hutteri degebar, doli nejebar, haja baj purebar, puribar jogar parinei hudu somoy agede, hakkon guri somoy ano. Ecche je dhon dolot tenga poije heyer je bahaduri. O, hoito 1 ghonta bidire hudu jalloi, 2 ghonta bidire hudu jalloi, 3 ghonta bidire hudu jalloi. Se onitto dhormogan, yada paññāya passati, o progga loi sob somoi ringi se tana otte Buddho. Je manuccho se onitto dhormoganore poranor murottun bujibo, sob somoi Buddho dhormo songhore gobir guri sroddha guribo. Ar ekkan ubo noyo obode tar manjore hingse guribar, manjore maribar, doli nejebar, hosto guribar. Karon kormo, kormo pholan dhormoganore bujje dede. Je jedok din baji thai, te sedok din, siyen ekkan ago jonomo punyo. Onek somoyot koti tenga tenei te helpless guri se te heban se tengagun. Jokke kormo phol pure jebo. Pure jai oi. Senotte ejo dhormo punyo pale. Ecche Bhogoban Samma Sambuddho amologot soyong Bhogoban Buddho je kormo phol bhugi jebe. Buddho ide dangor dangor 12gan kormo phol bhugi jebe de. Je Bhogoban Samma Sambuddho prithibit trilok pujjo begottun dangor, tattun dangor manuj nei. Sei Bhogoban Samma Sambuddho yo kormo, kormo pholottun baji no pare hotte Buddho. Bhogoban Buddhor ekkan mada, 12gan dangor dangor kormo bibhagor moddhe Bhogoban Buddhor ekkan mada piri elode. Maje sane 2-3 maje hoito bojor 2 bojor ei dhoronor guri okto okto udede. Eto mada piri Bhogoban Buddho dui tar dhyan meditation gyan doi upekka gurinei sojjo guri thei pai di dokke oi jani. Senne mada piri. Hobor pone. Bhogoban Samma Sambuddho bile ek somoy jonmo jonmantor chokro gutti gutti ekko jalle puo elode sangadik guri maj maronde. Te sokkene sigonottun dhuri ta bap ma maj matte se dhoronor dekki. Jogon nahi sangadik guri maj maribak. Te majchun mari marai jeda maj do dhoron tara. Ese hoito majchun pack guribatte, ali gadibatte ba jedogono baksut taksut guribatte obode ai. Se jeda majchunore mari pelande ai, tuk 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 guri bile hullot hokkan de ai. Se onek somoyot ekko Buddho sigon elo. Seni seni se anondo jagede tar. O majcho jogon mugor hene he mane tallot mugor hene he pail debo. Ekkore lik lik ba ei dhoronor. Buddho ago jemon hi gotto? O najer najer huji oye ei dhoronor ekkan feel odo tar mane senore enjoy gotto. Manye bedona pade, manye jontrona pade, manye duk pade, huji feel gorile sibe ekko pabo sitto. Senotte manjore duk dede, manjore jontrona dede, je manuccho huji feel gore, sibe ekko birat dangor pabo sitto. Manjore haja baj pure para purode, ingse gotte, buro burire ohoda hode, borjon sujjon sogon no baje guri bor hoda hode, ba hi gurojon ok, sigon ok, mitte mitte guri manjore haja baj pure para putte duk dede, je manuccho monot anondo feel gore, dangor ekko pabo sitto sibe. Kormo, kormo phol bhugi payo. Ei se Bhogoban Samma Sambuddho onek jonomor age sedokke jalle hoyene poran bolare torture dede, hosto dede, hokka de, anondo pedo, manye hokka de ba, majcho palle di se dhoronor gom pedo, ei dhoronor enjoy gotto se moment-ore. Buddhor monor bidire, meyet bidire emon ekkan kormo bibhag oi jonmeye. Mada piri elode Buddho. Segano ei thik siyan manjore duk dede huji feel no gorana. Borong manye duk pade, manye hosto pade sympathy feel gorana. Hingiri uddur guri paribo. hoda hone hoi, tenga poije thele ba manuj jodine jodi, senere hoide koruna, senere hoide doi, Ingrejidi jenere compassion hoi. Se sitto bo olode punyo sitto. Manye dugot pele, bipodot pele, hosto pade. Ekko manye ekjonore sogot, nijo sogot ittole hosto der, hon bole jine de, sen doi tare haja baj pure ora puri. Sibere hingiri rokke guri, uddor guri, bipodot pocche, apodot pocche, siyen olode pobitro koruna sitto. Ei siyen senotte pabo ham gotte senere enjoy no gorana. Pabi manuj bili jedokkon pojjonto kormo pholan bugi no udi, mane tip tipiye no oi. Pappan gorode bile anondo feel goronde. Aho, mor do ekko porayo no udilo, mui hi no parum, mone hole mui norogot porongoi, mui gorim bi. Ini huttun goronde? Ohonkari manye goronde. Mui mone hole norogot jang, obode mui gori pelede il obo hoide. Manjore dede hosto pande, manjore jauluk gotte, manjore iye gotte. Siyen hintu pabo sitto. Pabi manuj jedokkon pojjonto kormo pholor baketto, se hajabo, se hallongo jedokkon pojjonto no puribo, mone goronde bile hoi kormo phol, hoi mor hi otte, mui paronge. Ecche gollok jari gelo, helle gollo jari gelo, don ole. Senne otte otte monanot aro pergattun pergar, pergattun pergar jonmai. Hintu ek somoy jokkene nahi bile kormo phollo bori udi pelang bei poregoi, haja bei poregoi. Se somoyot manye oma hoda samele no paro. Har hon babotte guri eje, gaj dholle gajo jore, sigunor baj dholle bajo jore. Joto poide guri tui theng huk, je poide o jori jebogoi. Ei dhoronor manuj. Bhogoban Buddho amolot soyong Buddho 12gan kormo bibhag sini hobatte somoy nei. Aro ekko hi olode Mohakal, Mohakal nange. Emon ekko dharmik manuj olode. Sei Mohakal retto bo otto sil dhori dharai jeton, biharot benne porone hiyongo bare moddedi ekko porot mudotte pani benne potte dhenottun udi ada. Hon sohoror moddhe ekko sur bile sona rubo sur gora jene je ekkore hobor peyon giritte lore andon sur sur guri. Poran baje no parer jak dige manuj gorottun nigili nigili lore andon. Oma, sona rubo hoda do bad, poranan akke baja puribo surbo degette. Pele jeye sona rubo budibo puk gurinei. Poranan bajebatte hudu pul jeyegoi. Sona rubo nane jai. Uju uju Mohakale bej retto bo otto sil dhori dharai dhyan bhabona guri gera. Mudotte se pani porbo. Te do hobor no pai, hon sur hundi jar sona rubo oye. Indi jokon sona rubo budibo pele jeyegoi Mohakal, iye surbo. Mohakale do tar sada jile sada mon te hono hobor no pai, mudor sur. Sur loreyegun ejjon hudu gelo, hundu gelo, indi gelo, indi gelo gurinei sande do podo bajarot hono ejjon sona rubo budibo agede. O ma, idu hono ejjon gucche obo, hudu age obo. Sande Mohakalore degong. Tuktak pukpak pukpak di dai mob lynching honde bo ajkal onek somoyot oide. Ajar manye, sot manye pukpak donde, hissu hobar somoy nei, holeyo no ruji. Se dhoronor guri mare fellon Mohakalore. Bhogoban Samma Sambuddho sidu ekkan hoi soi lunge go. O Mohakale din obo retto bo sil pale palai dhyan guri garai benne porone oi. Ei dhoronor guri pure para guri hene molo. Mohakal do side sada dharmik manuj, tar hono dujo nei. Bhogoban Buddho onek jonomor jatissor gyan hoide sinore. Pubbe nibasanussati jnana. Mane Buddhor aro ekkan gyan siyen. Onek onek hajar hajar lokkho lokkho jinghani pada ulle para ulle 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 se parede hon jonomot honna hi pap gocche, hon jonomot honna hi punyo gocche dokke gurinei. Degette o Mohakalot iyo somoyot onek side sada dharmik oleyo. Ago jonomot emon ekkan pap gocche manjore haja baj pure para hucche de. Edokke or mane. Ek sohorottun ek sohorot manuj bebari jokke adi jandoi escort dinei din ni pande. Nole ui sur dagede ada podot ludon de ai. Satte rajar sonyo samanto police-une escort dinei ni pande, ikko dinodo senyori ni pande onekkani. Sur dage tande senye underground, tande senye jagat. Police sonyo samanto sero pala gari somibo, public-o sere police-o gari, public-o sere police-o gari, edokke gurinei sek dinei ni pai do. Ei thik se dhoronor. Bebari manuj ek sohorottun ek sohorot adiye senye escort diye police officer elode de. Ei senye rottoi gora gari loi jade jade bebari ar manuj bongiye traveler senye guri jade jade ada hudot por iye mane ret oye goi jaro bidire. Sero pala sonyo saman do bek pahara di agon. Se moddhe se escort-or officer bo, se security officer bo Ekko miler proti lub ecche de, se group-ot hi elakke, nobo nojami elakke, ei mela tela guri garai sor sor idu bera jadonde. Tara do anondo, nobo nojami, tara hoda loi, tara jingani loi, tara ludu hudu. Police officer-ce dol peye nobo bo, o eto dol mili, edare hingiri pa oi, nego do age sumulong goccho. Te hi gora? Buddhi jore lakke mije mije surot pelana ekkunu. Jahate nekkore ek guri dinei mokko lobar mone hotte o tatto. Te hi temang gorilo se police officer-ce, je ta police-o manuj, e dhoronor manuj sajeyede. Redo bidire ekko manye sur oye, sur oye guri hijekkari udibo, sona rubo teno sajo potti ariye gurinei. Te igune sek guribakkoi, honna ha adot agegoi se dhono rubo, dhon sompodo budi ba sona rubo. Se agedi ekko manye buddhi gurinei guri no jameibo pocket-ot sona rubo locket e dhoronor sen no gele thoi dibo goi di ek budi. Ei senne golle. Te hi gocchon? Police-o jara tara ekkan temang gocchon jen hone hi gorana. Nobo no jamei tara hoda battai tara anando loi tara iye. Hobor no peye gurinei no jameibo bekkun sona rubo budi ekko thoi de goi ekko police-e. Redo sombagor moddhe hijekkari udilo sibe ekkore public sajinei, "O, mo iyeni honna sur gocche, sona ruboni honna sur gocche. Nei do mui molung sek honna sur gocche." Ekkore police-un hoidu jeye, "O police, o sir, ei je more ekka baja, jibonor hameye dhon sompotti goda jigel mor honna sur gurile." Police officer-ce thena di dokke guri hotte. Baredittun do hono sur dage de no paron, bekkun ami retto bo bahara di. Nischoi ama ei group-or moddhe tattun te honna boja sur gocche obo. Sek gora ok sale honna sur gocche to bojani. Hi hi elo? Omuk elo, somuk elo, sona elo, rubo elo, nang dero de ekkore. De sek gora ok sale goda manuchun. Sek gotte, gotte, gotte se nobo no jameibo sot lungon do. Abuna do tara hono sur noi, nispap manuj, hobor no pan tara. Seni otte te sek gotte te suk peyon se sona rubo budibo, o no jameibo bekkun. Tui na hobal hora, manye redet gum no jeni se guri dede more. Bidire bidire tomar sur aro. Te nobo bore ar no jameibore ekkuredi guri no. Seni otte te no jameibore police-une ninai mare pellon do, yo de jobordosti loye goi no, ye milebore. Ei se dhoronor ekkan manjore mitte mitte mamala pelana pabor phole. Haja baj pure para purona manjore ottachar gorana pappan. Eto bisakto pap onei oi royede. Mohakale onek somoyot mije miji gurinei senjot puri parai duk paide morede eni otte otte. Iyo jinghanit Bhogoban Gautam Samma Sambuddho jonmeye. Mohakale jonom loyegi. Nispap ei jinghaniyan hintu ta sil palai, dan dhormo gore sil palai. Sara retto bosta sil palai dhyan gorer, benne porone mudur dobatte jeye. Ei sot mocche boide. Ekko manye sona rubo sur gurinei tar sot pele jeyegoi. Taro hona etare mare pelebar buddhi seniyo no. Te pele jeyede poran baji no parer hene te sur. Oi, girossune toge tagai manuchchune ene sandi di sona rubo budibo ibot na pele jeyede. Hamakkai hai hure hudu gucche obo. Ei je mohakale jibe rettobo dhyan bhabona gore, pukpak pukpak didai, mije mije oyan mare. Ei onek somoyo. Munuchchore manjore pap gorode, haja baj pure para purode, dukko dede, jontrona dede, je manuccho huji feel goribo, intentionally gore, emon ekkan bisakto pap o jaide onek somoyot jonmo jonmantor guri pando. Ei mohakale yo siyan Buddho somoyot jonmeye gi. Dhyan bhabona gurinei sara jinghani iyen te lokki dani manuj. Hintu mije mije guri hitte mori pelo. Ei Bhogoban Buddho onek jonomor tar ekkan bisakto kormo pholor ekko story Buddho hoi dette. Thik siyani ami kormo phol buji dong. Jabot hoito tenga poije thebak, amonor bol thebo, power thebo, shokti thebo, heyegan ekke osuk noi, ton tonye. Mone gora jai je umor bo mor bipod apod no ebo, hono ekkan hissu no obo, mui oi paronge, ei dhoronor onek somoyot ohongkar bori jai manuchchoro. Ohongkaror jaga no dina, geni manuj, je manuchchune onitto dhormoanore bujon, ei songsaran hakkonye ei jinissanore bujon, manjore ingse guribatte, manjore ottachar guribatte, duk dibatte tarar somoy neyo. Punyo hamade buro buri seba gotte, bap ma sor sori seba gotte, borjon osukke bipodot pocche manuj dele doye jagede, bhikkhu sromon dele sroddha jagede, sil palade, seni loi tara monan biji, hudu manjore ingse guribar tarattun time nei. Sette ejo ama monanire, porananire eto biji guri punyo hamot sroddha, gom hamot sroddha, kormo pholore buji, ecche je tomar songho dan, ecche osto poriskar, osto poriskar danor phole Buddhor sidu manye ehi bhikkhu upasampada lab goronne. Je manuchchore Buddho sasonor sribridditte osto poriskar dan gore, sei punyo bole ek somoyot Buddhore lagot pelegoi, ehi bhikkhu upasampada. Atto prokare Bhogoban Buddhoi sromonottun manjore bhikkhu upasampada di, bhikkhu ondo diya higher ordination de. Se atto prokar upasampadar moddhe pottoman olode ehi bhikkhu upasampada. Dhojjo Buddho idu tui jeyot, ekko pinon pinne, long pant pinne, dhoti pinne mile ba morot. Buddho idu jeinei je tor bhante obar mone hotte. Buddho saide ede ago jonomot do Buddho sasonor gomotte bhikkhu songhore osto poriskar dan gocche, se mohan punyo phol age. Te tar nuo gurinei sabek ei sei toga no puribo ar to. Buddho tar denattan ubo gurinei ehi bhikkhu hoide. Tui bhante oya ebo, ei dhoronor guri ekko sobdo Buddhor. He loge loge tar je pant pinne, silum ucche, ei dhoronor hoito long pant pinne ba pinon pinne mile morot ba sari pinne. Phot gurinei sogor pologor moddhe gare gai bile hul mureye patro sibor dare bhikkhu hon hoide Bhogoban Buddho hoide. Osto poriskar dan obo. Ei songho dan, Buddho murtiyo senne dan. Onek punyo oide Buddho murti dan gurile. Onek manuj tumi no dego. Gene buddhiye proggai hoda battai dol bhodro. Hoda battani holeyo line by line dol suni tade gom lagegoi, mide lage. Tarar gyan buddhir hono uno nei, ei dhoronor manuj dega jai. Aro hudukko manuj agonde dogon ole ek ser sidol hine jeyede, siyen hini no jade hotte ole. Manuccho hoda hobar lajai. Dogon ole je pottanodi jeye, se pottan gorano sung no pan, enne bedo manuj no agon, onek manuj. Buddhi suddhi nei. Dogon ole oddongo, palong nadolong, ei dhoronor mentally crack, nana babotte manuj jonmando. Ini hitte oi? Kormo, kormo phole oide. Senotte Buddho murti jara dan guribek, jonme jonmantor palong nadolong, oddongo, gyan buddhi no theye, heluk halak, dogon ole onek manuj agonde. Ene ole pagol noi, geu geu no goron. Hintu abnormal, edokke mentally hissu hobor no pan, ei babotte. Gom bojong ei se no bujon. Se dhoronor jinghani no pan noi di Buddho murti jara sroddha chitte dan goron. Senotte ei je Buddho murti dan olode ekkan dangor punyo phol. Jonme jonmantore onagote bodhi jnana, bobissote jonme jonmantore gyani, sotpurush, ei dhoronor sob somoi progga, ei dhoronor gyan buddhi bola one oi, aro bodhi gyan lab guribelloi punyo pholor ashirbad magonde Buddho murti dan guriye. Senotte ei punyor phole jara jara ibot samil oyogi, egottor oyogi, bekkunor ghore bare suk ok, mongol ok, onitto dhormoganore buji, ei dhon, ei dolot, ei tenga, ei puji, pubbe sakata punyata. Iniyo je bana ihokalot chesta goleyo je achieve guri pare, senne no. Onek manuj je sara jinghanigan duk goron, se dhoronor gom jinis achieve guribatte je ja duk peyon se ja. Onek manuj jadi jadi bala oi paron do. Ei healthy, susto sorire gom guri jinghanigan thei parana, iben ekkan pubbe sakata punyata, ago jonomot gocche punyo phol manucchor loi. Seni, se punyo pholani ami ekku bhog guritte, senire misutilize no gorana, bojong utilize no gorana, nijor jonmo jonmantor sugotte, posaba sugotte, ma bap sor suri sugotte, borjon society puran bola sugotte, dhormo hormo procharotte, Buddho dhormor mongolotte use gorana, se gyan, buddhi, dhon, dolot, ja kisu age. Senotte ejo ami jedok bulon baji agi, iben ekkan punyo. Monanore eto biji guri punyo hamot, manuj inje guribar, rag jagebar, doli nibar, iyani somoy amar no tedogoi. Jonme jonmantor dharmik ma bap tumi pedagoi. Jonme jonmantor Buddho saba tumi pedagoi. Sotguru Thaguror dorson lab odo. Jonme jonmantore debo hulodok, Brahma hulodok, mani hulodok, dhoni mani gyani onei oi jonmo dharon lab gurinei, dirgho ayu nirogi jonmo dharon lab gurinei, sejendi bek trishnare hoi gurinei porom suk nirban lab gurida. Ei kamonagan gurinei mo dhormo desonan ibot dujei dilung.